Mae'n 10 o'r gloch ar nos Sadwrn a dyma ni'n dechrau'r entaith drwy dwnnel y sianel i Ffrainc. Felly, pwy sy'n ddrwg? Wel, dyma ni yn y Folkestone barod i Ffrainc. Ers i'r genod drwg ffurfio rhyw 9 mis yn ôl yn gasgliad o rocwyr a rapwyr, DJs a beirdd, rydyn ni wedi bod yn brysur yn gigio trwy Gymru a thu hwnt, a heb gael cyfle go iawn i ni recordio yn gilydd. Felly, lle gwell i ni weithio ar yn album cyntaf na De Ffrainc gyda llwyth o hippies. Pawb i seiglo mewn. Oedd o'n neis, dyn bod lawr i pentre yma. It's gonna be awesome. A dyna ddechrau ar y gwaith caib ar aw o recordo a chreu. Gaethon ni arbrofi ag offerynnau gwahanol. Jamiod ar hippies a'i melodicas a'i sitars, a roi osanau ar y microffons, tra bod dyl mein i'n chwpio ni, os nad ydyn ni'n gweithio'n ddigon caled. Ni bod gweithio can enw ping-pong, man. Ping-pong? Ie, mae'na ping-pong tîm o'n de, mae pob yn cael championships ar y ping-pong. Ie. So da ni fel, da ni am wneud can sound really 80s a da ni am galw'n ping-pong. Ac roedd yr awen fel y gwyn yn llifo. Mae'na gan yn dechrau siapio wan. O, mae'na rhywbeth yn digwydd, oes e? Oes, mae baseline yn fawr. A mae'r lunatic piano yn fawr. A bob hyn a hyn, bydde dyl mein gollwng i whip, credwch neu beidio, a gadael i geth ac Arwyn neidio'r pwll yn yr hael twym, ac i Ed werthfawrogi'r yoga. Ac yng nghanol y joio a'r jamio, fe gafodd y genod drwg newyddion da o Gymru. A nyn wedi dechrau bondio ar hippies ar y noson olaf. Diolch yn da. Rydyn ni wedi ennill y cyfle i gynrychioli cerddoriaeth Gymraeg yn y proms trydanol. Felly bant â ni i Barthlau Llundain gyda chor a cherddorfa, mae'n debyg.